Vawisun hun ṭha le hun lawmum, Pathienni Sunday School program hmang thei dinga mi ṭhuoitu ei Pathien chu inpakin um sien la. Hieng ang online program thaw thei dingin EFCI Local Church in hma lo lakna hi lawmum tak zet a. Hi Sunday School hi puitling ta ding chau a ni naw a, naupang le kohran member hai po po Pathien thu ei inchuk tlang ding, ei lo ngaithla tlang ding, hmangruo an chang theina dingin hma ei lo lak seng ei beisei a nih. Vawisuna ei inchuk ding hi lesson 12-na, Mathai bung 11 chang 1-a inthoka chang 30 chen a ni a. A chang vawn dingin Mathai bung 11 chang 28 le 30-na kha a nih. Iengkhawm ei ṭan hmain Pathien kuoma ṭhangpuina zuk hni ngei ei tih. Aw Lalpa, hmangaitu, hnuoi le van siemtu, vawisun hun ṭha i mi pek hi kan lawm em em a, i kuoma lawmthu kan hung hril che a. Lunginsiet takin i thu kan hril tlang ding le kan ngaithla tlang ding hi Thlarau Thienghlimin mi hung sukhar pek la, kan ta dinga ṭangkaina hung inchang ngei theina dingin mal mi sawm pek dingin Sandamtu Isu Krista hmingin kan hung ngen che. Vawisun ei Sunday School subject inchuk ding hi ei hril ta angin Mathai bung 11-na kha a ni a. Chang 1-a inthoka chang 30 chen a ni a. A bu sunga a topic hi ei en chun, Isu ringtuhai le ringnawtuhai chan ding tiin ziek pekin ei um a. Ei zuk study chet chet chun hi thupui hi a fumfe zo zan naw niin ka hriet a. Chuleiin chun a thupui hi hieng hin fe lem sien la, Isun Messia a ni zie le ama an hriet dan pawm lotu, ringlotuhai chunga a lungawi nawna thu ti hi, hi bung hin a hril lem niin ka hriet a. Ei hril ta angin a chang vawn hi Mathai bung 11 chang 28 le 30-na kha a ni a. Hang tiem vut khawma chang thlamuong thlak um tak el a ni ti chu inhmai ruol a ni nawh. Chu lai zing chun hi changhaiin iem a hril tum a ti ruok chu hi lai chang ei tlung pha le ei hung hrilfie ding ni lem raw se. A hmasa taka dingin chang 1-na hi hang bel chieng phawt ei ta. Vawisuna ei inchuk tlang ding hi khawlai hmuna mi am a ni a, khawlam Isu a um a, iem a thaw a, ti hi ei lungrila zawna zuk um sien la. Mathaiin hi chang bung 11 a ziek hin, chang 1 a hung ziek hin, umzie boa a ziek a ni naw ti chu ei zuk ring phawt ei ta. Chuleiin chun chang 1-na ei zuk bi chieng chun Isu Krista chun bung 10-a a lo liem ta khan, a ṭhuoihruoihai hmun dang danga rawngbawl dinga an fe suok ding, an um dan ding thupek a pek zo hnung a nih ti kha hrilin ei um a. Chu chu zoa Isu Krista chu kha hmun veka inthok khan thoin, hmun dang danga fe kuolin, khaw dang danga sir kuol a, Pathien thu hrilin an chuktir hlak a nih ti kha hril pekin ei um bawk a. Khawlai khuo am a fang a, hi hi chang 1-na hin ti ruok chu a khuo hminghai kha hrilin ei um naw a. Chu lai zinga chun ei zuk dil sut met chun Galili dil a sak tieng panga khuo, hmar tieng panga khuohai kha niin ring a um a. A hming ei zuk sut nuom ṭa lem chun chang 21 le 23-hai kha ei hang en chun khaw hming pathum ei hmu a, Korazin, Bethsaida le Kapernaum-hai. Khanghai hmun kha Isu hin rawngbawlin a fe niin ring a um a nih ti chu ei zuk hriet thei a nih. Mathaiin hi chang 1-a a ziekna hin iem a na ngai poimaw tia ei zuk dil sut nawk chun thil pahni lungrila hung um a. Chu chu pakhatna, khaw dang danga Isu, khaw dang dang sirin Isu a fe thu a nih a. A pahnina chun a sirna taphawta Pathien thu chu hrilin an chuktir hlak a nih ti hi a mi hril pek bawk a. Hi hi lai hi iem a ni aw ei zuk ti chun, van inlalna ram, Kingdom of Heaven ei ti tak kha a hung tlung ding thu Isu'n a hril a. A hril el khela an chuktir hin chieng deua a mi kawk pek chu, a hun, Isu'n a hun ṭha tak el kha a sap ṭawng takin a invest a nih ti ti kha chieng deuin an lang a. Chu chu umzie chu Pathien ram hung tlung ding hi tharuma hmawsaruma thawna ding a ni naw ti kha chieng takin Mathaiin a zuk hril tum chu niin an lang a nih. Chu chu tak el chu Isuin a Messia nina a fepuina, a ngaidan, a hrietthiem dan, Messianic policy tia a hming kha zuk inbuk el chu a nih a. Chu chu chang 1-na a mi hrilfie pek a nih. Mathai bung 11 chang 2 le chang 6 inkar hi ei zuk en chun Baptistu Johan a rawi ha, Baptistu Johan a ṭhuoihruoihai le Isu Krista an inbiekna ei hmu a. Chang 2 le chang 3-na hin Mathaiin bung 11-a thil a hung ziek tum hi chieng deuin a hung inlang niin ka zuk hriet a. Chuonga Galili dil bul vel laia Isu Krista'n nasa taka rawng a bawl chu Johan jail bang zut mekna kawr a lo tlung ve ngei a. Chu chu phing le Isu Krista chu zawna va indawn dingin a ṭhuoihruoihai a tir ta ti kha ei hmu a. Hi lai hin Johan kha ieng leia jail an tang am a na ti kha zuk dilsut nawk inla. Johan jail-a an tangna san chu Herod Antipas a sawisel lei a nih. Iem a na a sawiselna san? Herod Antipas khan a unaupa Aristobulus naunu Herodias, a unaupa Herod Philip a nuhmei chu nuhmeia neiin, a nuhmei nei lai Nabataean lal naunu ṭhein a um a. Chu chu chanchin a hriet chun Johan a lung a sen em em a. A ruin lang rawtin Herod Antipas kha a zil nghe nghe a nih. Chu zilna chu pawm loin a lung a sen a, Herod Antipas chun Johan chu jail-a an tangtir a. Jail-a an tangna hmun hi Juda historian Josephus chun Tuipui Thi, Dead Sea tia ei hriet, a hmar tieng, a nisa suokna tieng panga Machaerus kulpui an ti sunga Herod Antipas-in jail a nei a, chu sunga chun an tangtir a nih ti kha a mi lo record pek a. Hi lai Herod ei zuk ti a, Herod Antipas ei ti leiin Herod mi ropui, mi turu ti inla khawm indik tho a tih. Le khan ei hriet hmei nawna dingin tlawmin ei zuk hril zau ei tih. Herod mi ropui, Herod the Great ei ti khan nuhmei 10 a nei a. Chu nuhmei 10 a nei lai chun Samari mi nuhmeia a nei, a hming Malthes an ti chu a um ve a. Chu chu nu chun naupasal pahni, chu chu nu le chun naupasal pahni an nei a, Herod Antipas le Archelaus. Chuonghai chu Herod mi turu kha Kaisar Rom hai thuneina hnuoia Palestina ram ro an rel a ni lei khan, an ta dingin Rom khawpuia fe khawm kha awlsam khawp el a. Herod Antipas le unaupa Archelaus khawm hi an chin lai inthokin Rom khawpuia va fein lekhahai an va inchuk ti chu tiem theiin a um a. A pa a thi phing khan Herod Antipas hi Palestina ram a tam lema roreltu dinga an beisei zing laiin, Kaisar Augustus chun a pa thurosie, a will chu thlak danglamin Galili le Perea rama roreltu dingin Herod Antipas hi a ruot lem ta ti kha ei hmu thei bawk a. Chu chu Perea ram chu Jordan vadung nisa suokna tieng panga um a nih a. Hi hi Perea rama um lai tak hin Johan le intuok fuin sawiselna, Herod Antipas-in a nuhmei Herodias a nei leia sawiselna chu pe dawkin jail-a an tang pha ta a nih. Hi lai hin ka ngaituo mei mei a. Johan kha, Baptistu Johan kha, mi turu ve tak chu a nih. Herod Antipas a hringna chena thuneitu pa, a thilthaw suol huoisen taka zuk sawisel ngam el kha. Eini a zuk inbel ve inla. Ei hotuhai, ei ṭhuoituhai, an thilthaw suol ei lo hmuhai hi ei sawisel ve ngam dim aw ti chu ngaidan ka zuk nei a. Thil intak tak ding chu a nih. A ieng po khawm ni sien, Johan a rawihai chun Isu chu an va hmu ta ngei a. Chang 3-a ei hmu angin Johanin an fui ni ngei a ta. zawna Isu chu an indawn ta a. An zawna chu Isu kuoma ṭhuoihruoihai chun, a hung ding pa chu i ni am, annawleh midang kan la beisei ding? Ei hang bel chieng chun hi an zawna hi thu umzie nei deu, thu inraipur a nih ei ti naw thei nawh. Johan hin a unaupa Isu hi indirect takin mipui lai a hit am a ni aw ti ding khawma ngai thei a zuk ni a. Ei zuk hrilfie chun Johan-a zawnain a hril tum tak chu, hun sawt taka inthawka kan lo nghak ta, kan ram tlusie ta hnung, mihaiin ro an mi rel pek hung tung ngir nawk dinga Messia a hung ding pa tlumte thlira kan lo thlir pa kha i ni naw am a nih? I ni si ni chun iem a ta mihai lai Messia i nina hi in puong nuom naw a, ti chu an dawnna ang tluk a nih. An inngam ṭek ṭek khawp el, unau an ni bawk a. Johan khan Isu Krista kha Messia a nih ti kha a hriet naw sawn pal ei tih. Jordan vadunga baptisma an changtir lai inthawk khawm khan a hriet chieng viu ta chu ring a um a. Nisienlakhawm ieng leia hienga a ṭhuoihruoihai elsel ni awm fahrana Isu Krista Messia nina le ni nawna chu a van dawntir am a na ti ei hang ngaituo sunzawm chun, thil pakhat chieng deua hung inlang chu, Johan khawm ni sien, a Juda mipuihai khawm ni sien, Messia an lo beisei dan kha thil dang a nih a. Chu lai zinga Isuin Messia a nina san le a hungna san an hriet dan kha thil dang a ni bawk a nih ti chu a hung ei hriet thei awm e. Chuleiin chun Isu chun iengtin am Johan chu dawn kir tang a ta? Messia ka ni nawh a ti thei bawk si naw a. Messia ka nih chieng deuin a ti thei bawk si naw a. Nisienlakhawm chang 4 le chang 6 inkar ei hang en chun nal em emin Isuin a dawn a nih ti chu ei hmu thei bawk a nih. Hi a dawnna hi ei zuk bel chieng chun point paruk ei hmu thei a. Chuonghai chu pakhatna, mitdelhaiin khuo an hmu. Isai bung 29 chang 18 besan a nih. Chu el khela kebaihai an lawn thei. Isai bung 35 chang 6-a hieng ang deu hi ṭawngbau ei hmu bawk a. Chu el khela point pathumnain pharhai sukdam an nih. Isai bung 53-na chang 4 ṭawngbau ang tho a hung ni nawk a. Point palina, nasethai chun an hriet thei ti hi Isai bung 29 chang 18-a ei hmu bawk a. A pangana, mithihai keithoin an um ti hi Isai bung 26 chang 19-a mi ṭawngbau le hung inang nawk a. A tawpna taka point paruka, chanchin ṭha chu mi rimsihai kuoma puong a nih ti hi Isai bung 61 chang 1 thumil a hung ni nawk a. Hi hi laia a umzie tak Isu'n a zuk dawn let dana inthawk hin Thuthlung Hluia reng reng Messia chanchin a tam thei ang taka lo ziektu Isai bu sirsanin a hung hmangna san hi Messia ka nih a tina a nih. Chu el khela Mathaiin Isai bu a hung sirsanna hung ziekna san hi a thil tum an lang viau a, Isu kha Messia ngei, ei nghak ngei Messia a nih ti kha a hung suklang chieng nawk a nih. Chuongchun Isu chun nal deuin Johan kawla chun a dawn ta a. Direct-in Messia ka nih tiin mipuihai nakawr lai a puong naw a. Messia a ni ziek kha mihaiin an hriet an lau a nih ti khawm kha ei lo hriet ta ring a um a. Nisienkhawm hienga Old Testament, Thuthlung Hluia khawm Isai lekhabu sirsana Messia thil thaw ding a hung phat a, thil mak a thaw dinghai a hung hril hin Messia a ni ziek Johan kawla a lo hriet thei ngei theina dingin a ṭhuoihruoihai chu a dawn kir a nih. Chuleiin chun Johanin hieng thu a dawn kirna hi a lo hriet pha chun Isu chu Messia an nghak pa ni ngei a nih ti ring takin a pawm ngei ei beisei a. Chu lai zinga hieng ang point paruk baka hin a lo pawm naw pal tak liu a ti, iengtin am ei zuk ti ding. A lo pawm naw pal tak an lau leiin chang 6-na warning ang deu ni si, nisienlakhawm thu mawi deu el a zuk incha nawk a. Chu chu, Hi hi a nih, chun kei a leia tlu hmang lo pa chu a ham a ṭha. Hi hin a hril tum chu, mi ring hla naw rawh, i la thaw fuk ding a nih, i mi ring phawt chun, tina ang tluk a hung nih. Chang 7 le 15-na ei hang en chun, Isu chun mipuihai lo ngaidan, Messia an lo ngaidan, an dik naw chu a hung ṭhiek dar ṭan a. Mipui pungkhawm le lo um velhai kuoma Isu chun Johan chu entirna hmangin Isu'n a messianic policy a hung pui an dang zie chu an chuktir tawl ta a nih. Chang 7-na inthoka chang 11-na chen a hma tieng chen kha ei hang en chun Johan a turu zie, a ropui zie, a rorumna zie hai chu Isu'n hahipin a hril a. Mihriem popo, nu sula hung insienghai popo lai khawma Johan ang tluka mi ropui hi an um naw ding thu Isu'n a hril a. Elija le khawm khan a tekhi nge nge a nih. Chun Johan a ropui bek bekna san chu Messia hung ding lo hril lawk, Thuthlung Hlui an lo hril lawkna pakhat Malaki bung 3 chang 1 sukdiktu ding, sukdiktu a hung nina khan a ropui nawk zuol a nih ti kha Isu'n a zuk hril bawk a. Nisienlakhawm Johan le Judahai, Juda mipuihai, Messia an lo tuong dan le Isu'n Messia a ngaidan a fepui dan hi an ang naw tlat. Iengtin am an ang naw na ei ti chun, an ang nawna chu tharum hmanga Pathien lalram hma an inlaktir tumna kha a nih. Chang 12-na le 13-na hin a sukchieng em em a. Chang 12-na chun Pathien ram, van inlalna ram hung tlung ding chu tumruna thawluina leiin nasa takin Johan le midanghaiin hma an lo lak a nih ti chu Isu'n a hril a. Hi lai hi ei Bible chang, ei Hmar version haiin an inlet fuk naw metin ka hriet a, chuleiin chun zuk hril fie met ei ta. Ei Hmar version hai chun hieng hin an inlet tawl a, Baptistu Johan a inthok tu chen hin vanram chun thawrakna a tuok hlak a, tiin an inlet a. Chu umzie chu vanram chu object-a hmangin mihaiin nasa takin an sawiselin an intuortir hlak a nih ti kha a hung kawk ta lem a. Nisienlakhawm chang 12-na a tawp tieng panga thuziek le an mil thei naw a. Chang 12-na a tawp tieng panga chun a thawrakhai chun an pawng lak hlak ti a ni bawk si a. Thawraktuhai chu Johan hai le midanghai an ni bawk si a. Chuleiin chun iengtin am ning a ta tiin a ṭawngbul hai hang en a. A ṭawngbul tieng panga, Greek tieng panga hang en chun an let fuk chu NIV a lo ni nawk a. NIV, Sap version tam tak ka hei en khawm khan NIV chau hin an let fukin ka hriet a. Hi hi laia thil hril tum tak hi. Chu chu NIV chun a sap ṭawng chun hieng hin a lo ziek a. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been forcefully advancing. Chu chu a Hmar ṭawng chun iem a na, Baptistu Johan a hun laia inthok tu chen hin van inlalna ram chu thawluinain hma a la lak zing a nih tina a nih. Chuleiin chun a van inlalna ram kha subject-a hung ni tain, kha kha van inlalna ram kha thawluina leiin hma an insawntir a nih tina a nih. Hma insawntirtuhai chu tuhai am an na, Johan hai, zawlneihai, thawluina le tharum hmangin hma an insawntir a nih ti kha hi lai chang 12-na hin a mi hril pek a nih. Chuleiin chun chang 12 le 13-na la kawpin a umzie chu iem ni tang a ta ei ti chun, van inlalna ram chu Thuthlung Hlui zawlnei le danhai chun lo hril lawkin Johan chen rorum insuo thawluina hmanga hma an lo lakna leiin hma a sawn a nih an ti a nih. A umzie chu a awlsam thei dan takin Messia lalram chu tharum hmangin hma an insawntir tum a nih. Johana inthoka hi taka Thuthlung Hlui zawlneihai kha, tiin Isu chun a zuk hril a. Hieng a ni lei hin Mathai bung 11 chang 7 inthoka 15-na sunga hin a mar phu ang deua inphu det det, a chorus ang khawma ngai thei ning a ta. Thunawn poimaw em em Isu'n a hril chu hi hi a nih. Van inlalna ram Pathienin a hung tung ding pa hi thawluina ṭhang lo ding a nih. Chu el khela a tung ngirtu ding Messia khawm hi mi rorum a ni naw ding a nih. Chun thawluinain hma la naw bawk a tih. Thawluina hmanga van inlalna ram lo tung ngir tum hlak kha Johan chena inthokin a tawp ta ding a nih ti a hung hrilna a nih hi lai chang 12 le 13-na hin. Hieng a ni lei hin Isu a messianic policy, tharum hmang loa Messia a hungna, Pathien lalram a hung ngirtir tumna hi mihaiin a hrietthiem harsa an ti em em el chu a nia. Hrietthiem harsa an ti hi Isu a beidawng pha hi la ni ti chu chang 16 le 19-na khan ei hmu thei nawk a. Hi lai chang 16 le 19-na ei hang tlung meu chun Isu chu a hung dan le a nina, a rawngbawlna dan pawm pek nuom loa sawiseltuhai chunga a vui thu hla an zawt ta a nih. Nangnihai, tulai mihai, in generation, iengtin am ka tekhi ding cheu aw, tiin Isu chun an ngaituo veng veng a. Bazar-a naupang inṭhunghaiin an thil thaw dan, mi an thil daw dan dana mihai an um naw leia hril chirin hruoi ding an lo zawng ang el in nih a ti pek tawl a nih. Chu umzie chu naupang ang el in nih, in thaw dan dan le in hriet dan dan anga thil a fe naw leiin complain in hrat hlur a, a zuk tina ang a zuk ni chu. An mak tawl tho chu ning a tih, sawisel ding an zawng nasa. Baptistu Johan chu fak le dawna an sum leiin khawhri a nei ning a tih, an ti thul. Chu lai zinga mihriem naupain fak le dawn tieng panga an thla zal leiin mi vir, zu he, sikhawntuhai ruolcham le mi suol angin an inthangtir nawk lawi bawk si. A ngaina thlaw chu an um nawh. Isu beidawng chun varna chu a thil thawa an dik zit an lang hlak a ti pek tawp el a nih. Chirin hruoina ding zawng complain peina nun hi thil thar a lo ni naw tawp a. Thil ṭha lem an lang theina dinga hrilsap hi um de hlak sien khawm, a taluo dinga chir hi chu inveng mawl ei tiu. Ei hriet naw kar Isu sukbeidawngtu ni pal lo raw ei tih. Hi lai chang kara hrilsap ṭula ka hriet thil pahni an um a. Chu chu a pakhatna, Isu'n Messia inti nuom der loa, mihriem naupa tia an sal tlat el hi ei hril fie a ngaiin ka hriet a. Mihriem naupa ti hi Isu'n Thuthlung Hlui, Thuthlung Thar bua hin voi 80 lai ama kona dingin, ama le ama, midangin an kona khawm ni lo, ama le ama an konain a hmang a. Chu laia Mathai bua khawm ringawt khawm hin 32 lai hmu dingin a um a nih. Ei hriet dinga ka dit chu, mihriem naupa ti hi Messia tina le thuhmun tho a nih. Daniel bung 7 chang 13 le 14 ei tiem chun, hnuoi mihriemhai chengna roreltu ding, a ramin inkini nei ta lo dinga Pathienin thuneina a lo pek chu mihriem naupa ni zie tiem theiin a um a. Chu bakah mihriem naupa tia Isu'n ama le ama an sal hin, mihriemhai chan hi a tak ngeia a hung chanpui zie a suklang nuomna niin an lang bawk a. Chuonghai bak chun mihriem naupa tia an ko hin a rawngbawlna khawm mihaiin an chawkbuoi nawna dingin a thaw hlak niin, an ko hlak niin zuk ngairuot thei a ni bawk a. Ei zuk hisap sin khawma, khang khan Judahaiin Messia an lo beisei a. Isu Krista khan a pawnga changin Messia ka nih hung ti el sien la chu, a thil thaw tumhai khawm thaw thei naw nga ta. A fe nuomnahai, a hril theinahai, thil a hril nuomhai khawm hril thei naw nga ta. Chu bakah Rom sawrkarin nasa takin hung enzui bawk a ta. Chuleiin chun a ta dingin thawvengna um naw ding a nih ti kha chieng deuin a hril leiin, Messia a nina kha thup tlat dingin a rawihai khawm a hril a nih ei ti ta kha. Chun a pahnina hi lai chang kara thil ka hung suklang nuom nawk chu, Isuin mihaiin an sawisel dan, zu dawn mi ti a hung ziek, a hung hril hi bel chieng zawk ka zuk nuom a. A san chu Isu khawma zu a dawn ve hlak tho an nawm tia lo inthiem fawm a. Lampui khawmin keng lo, sung le kuo sukthlabara khawtlang nghawk khawp tling zu rui an lo um pal takin ti ei inveng ka nuom leiin, hi lai zu dawn mi zuk ti tak hi zuk hril fie sap ka zuk nuom a nih. Greek Bible ei tiem chun a ṭawng bula Isun a hmang chu oinopotes a nih. Chu chu wine drinker, wine dawn hlak tina a nih a. Wine dawn hlak a nih a, nisienlakhawm inrui buoi tina a kawk ngai naw a nih. Ei hriet chieng ding chu, anni hun lai khan wine dawn hi an nunphung, an culture le inbet tlat a nih a, insukhlim nia hai. Eini'n thingpui dawn ang ela an dawn hlak a nih ti kha ei hriet nuom a um a. Chu el khela a alcohol content hai khawm a tam naw a. Inrui ding chun dawn ṭeu a ngai ei zuk ring a. Chu bakah grape an zuk sawr a, an sawr zo hnung sawt naw tea an dawn naw chun vinegar-in a hung inchang hlak a nih ti kha ei hriet nuom a um bawk a. Chu bakah a thuhrima Isu Krista zu dawn mi ti lai chang ei lo hmu lei ringawt a, zu ei lo dawn ve tum a ni chun, Isu angin rawngbawltu ei ni naw a, Isu angin thilmak ei thaw thei ve naw a, Isu angin mithi ei keitho thei ve naw a, a zu dawn chau ei lo lak vung lul chun, ngaituona hisapin khingbai let der ei ni ti chu chieng takin ei inhriet nuom a um a. Chu nek hman chun ei lungril sukthlektu dinga ka dit lem chu, zu dawn mihai le an zuk thekin khan Isu chu an sang taka inthoka hnuoi tak, zu rui mihai ta ding khawma Pathien ram kawt hawng pektu a ni zie an zuk inman chieng nawk lem ka nuom. Isu hmangaitu an thil fe tlanghai, harsatna an tuorhai hripuitu a ni zie an hriet lem nuom um tak zetin ka hriet. Chang 20 le 24 ei hang tlung meu chun, Isu beidongna chu lungsennain a zui ta a, khuo pathum zil dingin a thlang dawk nal el a. Chuonghai chu Korazin, Bethsaida le Kepernaumhai an nih. Hieng khuo pathumhai Isu chun an hming ngei samin in chung a pik tiin a hang ṭawngkhum tawl el ta a. Nuom a um naw de aw. Eini khuo Sielmat, Rengkai, Saikawthai Isuin in chung a pik hung ti el sien la chu, ei lungphu khawmin kuduk kuduk a ti nghal ei zuk ring tak zet a nih. Hi khuo pathum a thlang falhai hi umzie nei deua a thlang an ni tawl ti chu ei hriet nuom a um a. Galili dil hmar tieng panga khuo inhnai te te um an nih a. Hi khuo pathumhai hin Isu le a ṭhuoihruoihai chun nasa takin rawng an bawl a. An rawngbawlna Pathien Thlarauin nasa takin thilmakhai an tlungtir a. Mithi chen khawm an keitho a nih ti kha hi lai khuohai hin ei hmu tawl a. Kepernaum lem hi chu Isuin ka khuo tia a ko ngat a nih a. Chu el khela an mission headquarter anga an ngai a nih ti khawm bung 9 ei zuk tiem chun ei hmu theiin an lang a. Bethsaida kha Peter le Andrew hai khuo hung suokna ni sien la khawm Kepernaum-a hin an inbengbel lem a nih ti kha ei hriet nuom a um bawk a. Korazin ruok hi chu Thuthlung Thar bua hin a ziekna vang khawp el a, Luka bung 10 chang 13-a hin le Mathai hi taka, Mathai bung 11 hin ei hmu ṭawk a. Chu lai zinga Korazin chu Kepernaum a sak tieng panga inthoka kilometer 2 vel chauha hla um a nih a. Chuleiin chun hi khuo pahni Kepernaum, Korazin le Bethsaida hai inhnai te tea um, a point a point-in ei zuk lak lem chun triangle ang deua um a nih a. Chu chu mi suituhaiin Evangelical Triangle tiin a hming an pek nghe nghe a nih. Hi khuo pathumhai Isu le ṭhuoihruoihaiin rawng an bawl nasat leiin. Nisienlakhawm ieng angin rawng bawl hai sienlakhawm Isu Messia ni dan an pawm nuom naw tlat leiin an lung a awi naw bek bek a nih ti chu ei zuk hmu thei a. Isu chun Korazin le Bethsaida khuoa cheng Judahai kuoma chun, Hieng thil ropui nangni lai tlung hi, Jentail khuo Tyre le Sidon lai tlung sienla chu aw, saiip puon silin vut lai an suolhai an sim el ta ding a ni si a, a ti pek a. Mathai bung 15:21 le Marka bung 7 chang 24-a ei en chun, Isu chu Jentail ram Tyre le Sidon ram a va fe zawk thu ei hmu a. Kha laia um laiin Syro-Phoenician nu a ringna hrat ziet, an pak ziet kha tiem theiin hi lai changhai hin a um bawk a. Chuong ang bawkin Sodom khang ang lawm lawma khuo suol le khuo suola inthang pa kha Kepernaum nek khawma hun tawpa rorel huna chance a nei lem ding thu a zuk hril chu a rapthlak vieu a nih. Kepernaum kha Isu thil mak thaw, Kepernaum khuoa chun Isun thil mak tam tak el a thaw khawm ei zuk hmu thei a. Chutaka chun khang ang thil mak a thawhai kha Sodom khuoa thaw ve ni sienla chu, boral naw nia, mei le katin kang naw nia, anni hun chena, Isuhai hun chena mihriem chengna khuo a la hung ni nawk ding a nih ti kha a zuk hril kha na kawr suk vieuin ka hriet. Kepernaum em em chu Sodom nek khawma zuk suol el chu a rapthlak cher cher vieu a nih. Iem a na an thaw suol ei ti chun ieng dang a ni nawh. Isuin Messia a hung fepui danhai, a Isu Messia a nih an zuk pawm nuom naw tak el kha an thaw suol chu a hung ni ta nih. Chuleiin chun eini huna khawm hin Isu Messia a nina hi ei ring naw a, ei pawm naw tlat chun hieng ang khuo pathumhai ang tho hin ei hmabak ding a nih ti chu ei zuk inhril ni sienla. Chuleiin chun hun ṭha ei nei laiin Isu hi Lal le Sandamtu, ei hnuoi hringnun umzie neitirtu, nakie hun tawp rorelna mi humtu ding a nih ti hi a thar takin hre nawk ei tiu a. Ei lungril ngar tahai, vur anga khawng ta, thir sain a suktuiral ang chun Isu Krista ṭang nema ei intuiral ve ngei hi ei zuk ditsak a nih. A chang tawpna tieng ei tlung ta, chang 25-na le 30 inkar sung hi ei zuk bi chieng chun an lang chu fel hlawka inlang chu Isu poimawna a nih. Chuleiin chun Isu chau hi a nih bel ding le bel tlak chu hi lai chang 25 le 30 inkara hin ei hmu thei a. Chang 25 le 27 ei zuk en chun Isu a messianic policy ei hril tahai kha, sakhuo ṭhuoituhai le dan hre mihai, mi thiem le rem hre mihaiin an hmu thei naw a. Nisienlakhawm, mi hnuoihnung lem haiin an hmu thei thu tarlang pekin ei um a. Hi hi laia thil zuk inlang chieng em em chu, ngaidan nghet bur nei ta sa chun thil thar inchuk harsa ti ti hi an lang chieng em em a nih. Chuleiin tak chun Isu chun mipuihai lai Pa Pathien thilthawtheina chu a puong el ta a. Ei Hmar Bible ei tiema chang 26-na Isu khan Pa Pathien kha kan pak che tiin a hril ti ei hmu a. Nisienlakhawm a ṭawngbul tieng ei en chun inpak kha confess, thupuong, inpuongna ang a nih ti kha an lang ti ei zuk hril ni sienla. Chuleiin chun hi lai changkar 25 le 27-a hin a tawi zawng chun iengkim chunga thuneitu Pa Pathien chun a Naupa Isu chu thlangin ama fe thleng chauin mihaiin Pa an hmelhriet theina dingin thuneina iengkim an hlan thu Isu chun a puong pawp el ta a nih. Hi lai changhai hin hi thuneina a nei lei takin an nawm ngampa takin a ngaithlatuhai kuoma ei chang vawn ei hung lut ta, chang 28 le 30-na fielna ropui kha a siem thei. Chang 28-na ei hmu chau le nguihai kha tuhai am an na ti ei zawna ei zuk indon chun, khang hun laia Juda mi pungkhawmhai a bikin mi hnuoihnung lemhai kha ni ngei dingin ei zuk ring a. Iem a na phurrik taka an phur ei ti chun, a ṭawngbul le chang nawk chang 29-hai ei bi chieng a ṭul a. Chuongchun hi lai chau ngui phurrik tihai hi ei hung hrilfie thei ding a nih. Phurrik phur ti hi a ṭobul, a grammar ei en chun perfect a hmang a. Hi hi lei hin thil umzie ei zuk man theina dingin a meizum chite a mi zuk suktawk pek niin ka zuk hriet a. Greek grammar-a perfect a hmang reng rengin a thil umzie chu hun liem ta hnunga thil lo tlung ta, a kha khawk kha, kha huna hun liem ta hnunga um el loin, a hun, present hun chena a la hung um hlak a nih ti kha perfect sense-in a kawk tum chu a nih a. Ti hun liem ta thil ei lo thaw suolhai kha, a kha khawk, tu hun chena la umhai kha, a hril tumnahai damin perfect sense a hmang hlak a nih. Chuleiin chun hi laia phurrik phur ti hi perfect sense a hmang lei hin, iem a na a umzie ti chu ei zuk ngairuot thei a. Chang 29-na chun Isu'n thupek insuo meuin, ka ringkawl hi la ro, ka kuoma inchuk ro a zuk ti khum bur el a. Ringkawl ti ṭawngkam hi Second Temple period hun lai thuziek rabbinical literature ei ti le Thuthlung Thar bu a bikin Thilthawhai, Tirko Thilthawhai bung 15 chang 10 le Galati bung 5 chang 1-na ei en chun dan a hrilna a nih a. Chuong an lei chun ringkawl laiin Mathaiin a ziek a, Isu'n a hril hi dan le tekhi thei a nih ti chu ei zuk hril ni sien la. Chau le nguihaiin an phurrik chu iem a na ei ti chun, dan an zawmna kha phurrikin an nei a, a sukchau pha a nih ti chu chieng deuin an ziek a nih, ei zuk hriet thei a nih. Chuong a ni si chun, iem a na ei hril tum? Dan hi phurrikin an chang a nih. Dan hi a ṭha naw a nih. Judahai khan dan kha an dit naw tina a nih. Teu lo e. Dan kha an lawm a, an dit taluo. Chu sa chun iengtin am dan chun phurrik a siem pek tawl el le ti zawna ei zuk indawn nawk chun thil tam tak a hung inlang dawk nawk a. Mosie dan a pekhai chu a ṭha tawl a. Pathien le an inlaichinna ding le mihriem le mihriem inlaichinna ding kara um dan ding thil ṭha tak tak dan a pek tawl a nih a. Nisienlakhawm Thuthlung Hlui tieng le Thuthlung Hlui le Thuthlung Thar inkar intertestamental period ei ti hun lai le Isu hun lai chen khawm khan Palestina ram kha Judahai rorelna hnuoia um naw a. Voi tam tak mi hnuoia rorel pekin an um a. An Pathien khawm an nuom angin an biek thei naw a. An nunhai khawm an nuom angin an thaw thei naw a. An culture, an nunphunghai khawm an nuom angin an khawsa thei naw. Zalenna an nei naw ti chu ei hriet nuom a um a. Chuong a ni lei chun nasa takin an sakhuo mihai, dan hre mihai an inngaituo a. Ieng leia hieng ang lawm lawma mi hnuoia ei khawsa el am a na? Ieng leia Pathienin a mi hrem el am a na? Mihai, ram dang mihai hnuoia rorel umin ro an mi rel pek el am a na? Ei ram ngei khawm ei zalen thei naw am a na ti chu nasa takin an inngaituo hnunga an thil hung hmu suok chu Mosie dan hi a kip a kawiin ei zawm naw lei a nih ti kha an hung ring nghet ta bur el a. Chuleiin chun Mosiein dan a pekhai po po kha a kip a kawia an zawm theina ding khan nasa takin ṭhang an hung lak a. An rabbi-hai, Pharisaihai ni sien, dante, Mosie dan an zawm theina dinga dante tam tak el an hung ziek suok a. Chu dan chu 600 chuong dan an hung nei a nih. Dante ringawt khawm. Zuk ngaituo chun dan pakhat chau khawm zawm a harsat laia, dan a kip a kawia an zawm theina dinga dan 600 neka tam an zuk zawm ding chun Juda mihai chu an dan zawm tumna leiin phurrika ngai inchangin an chauin an ngui zo ta a nih ti chu Isu'n a zuk hmu thei a nih. Chulei tak chun an nawm, ka ringkawl a zang a, a zuk tina san chu. Ka ringkawl, ka dan hriet dan, ka dan hrilfie dan hi a zang a nih ti hi Isu'n anni kawla a zuk hril pek a nih. Hi laia a fielna hi, a fielna satlie el a ni naw ti hi ei hriet ka nuom bawk a. Imperative a hmang a, chu chu command, thupek a nih. Hi lai a chau le ngui danin a sukchau tahai a hang en khan a lunginsiet ngawi ngawi tawl a. Dan hi, keiin dan ka hriet dan le ka hrilfie dan hi inchuktir ka ti cheu. Dan ka hriet dan hi hmung inṭawmpui ro tiin a fiel lem ta a. Isuin dan a hrilfie dan reng reng hi a ropui ka ti a. A technical zawng ni loin, danin a thil hung fepui tum tak a mu lairil kha zuk thlang dawk naw lel hlak a nih a. Entirna dingin, Sinai tlanga dan 10 pek, Mosiein dan 10 a pek hai kha ei hriet ka ring a. Kha laia khan, dan 10 a pek hai khan dan khatna inthoka dan lina chen kha Pathien le mihriem inlaichinna ding a ni leiin Isu chun a zuk summarize a pakhatin, i Lalpa i Pathien chu i lungril le i taksa le i ngaituona popoin hmangai rawh. Chu el khela dan ngana inthoka dan 10-na chen mihriem le mihriem inlaichinna ding kha a zuk summarize nawk a. Chuong ang bawk chun i venghai hmangai rawh. Chu el khela chuonghai pahni dan 10 ropui tak tak pahni a zuk nam khawm hnunga dan pahnihai khawm chu a zuk summarize nawk a pakhat chauin. Chu chu a keyword iem a na, hmangaina a nih. Chuleiin chun danhai reng reng hi hmangaina an thlung vawng a nih ti chu Isuin chieng takin a mihai zuk hril tawl a nih. Hmangaina ṭhang lo dan zawm tum chu phurrik phurna a nih. Nisienlakhawm hmangaina leia dan i zawm tum chun phurrik i phur naw ding a nih ti chu chieng takin Isuin anni kuoma a zuk hril tum a nih ti chu a chieng thawkhat hle a. Chuleiin chun a fiel tawl a, kei ka dan hi, kei ka dan hriet dan hi a awlsam a, mi hung inṭawmpui ro. A chau le nguihai popo kha lo sukhar ka ti cheu tiin a zuk fiel a nih. Ngaithlatuhai popo, hmangaina tlang chu Isu a nih. A ringkawl bat chu an hawi a, ama phurrik khawm chu a zang a nih ti chu ei hriet nuom a um a. Hi hi hmangaina dan famkimna hi ei paw fuk tak zet ka nuom a. Tirko Paula chun a paw fuk a, a paw fuk em em leiin Korinth khat bung 13-na a suok tawp hiel a nih. Ngaithlatuhai popo, hi hi hre zing ei tiu. Khang hun lai Isu'n Juda mipuihai thlavang a lo hau a. Hmangaina le lunginsietna in chawl hadamna a lo pek kha tu chenin la danglam naw a. Chuleiin chun ei lungril ngui le chau tahai chu mi sukhar pek mawl raw se. Isu ei Messia chau hi bel tlat ei tiu. Ama chau hi bel tlak a nih. Pathienin mal mi sawm pek raw se. Amen.